Willing kami pag-assist ha iyo, even to provide you, because I'm the City Co-op officer, we can provide you an amon office and entrepreneurial development training so you can be aided para papano niyo magiging sustainable, papano lalago ini nga iyo negosyo nga iyo bugasan, papano magagamit hin maupay an farm implements, an farm inputs, papano magagamit at papano makakakuha hin damo nga mga customer an aton mga sewers. So the Department of Labor and Employment funded this livelihood para ihatag ha iyo. I remember when I was new ha DOLE, may-ada kami ginahatag gihap nga livelihood, pero ginbabaydan. Imagine, ano, yana, libre na hiya. Nalilipay kamo? Bagan diri man. Sige daw, pakita ko it smile. Balitaw, ini hiya hatag ha iyo. But of course, siring pa ni Ma'am Rowena, igmo-monitor liwat kamo namon, ha? Papasalamat ako, especially kay Mayor Alfred Romualdez, ini nga iya programa, nga waray niya pabay-i han iya mga Taclobanon. Padayon niya nga naghahatag ini nga programa, ini nga mga ayuda para han mga pobrehanon, nga para nga ngatanan makatagamtam para gihap makakabulig hiton gobyerno hiton mga programa. Kami gihapon, ano, makakahatag gihap kami hin bulig ngadto hiton gobyerno nga ikauunlad gihap. Bisan ha gutiay nga pamaagi, kun mag-uurupod han ngatanan, nadako ini hiya. Damo nga salamat nga natagaan ako. Usa ako nga beneficiary nga natagaan, nabuligan han DOLE nga 10 piso, ngan Mayor Alfred, napili gihap ako niya. Once again, from the City Mayor, Alfred S. Romualdez, thank you, DOLE, and ha iyo ngatanan, he sends his big congratulations and his wish nga sana makabulig talaga ini it iyo tagsa-tagsa pamilya.